Cesaretinin ateşi düşmanı yakar. Ya Allah, Bismillah. Allahu Ekber. Küffarın ardı gelir Atabey. Kim canına kasteder ablamla yeğenimin? Dilsiz melunlar. Oğlumuz için üzgünüm. Onu öldüreceksin. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Kozumu öne sürüyorum. Ver onu bana. Ne saklarsın bizden? Gayrı haddinizi aştınız. Mansur'u hatırladın mı? Mevzu bahis ailemin canı ise bu cihanda giremeyeceğim kapı yoktur. Kefeni üstünde gezene ölüm ne yapsın? Alparslan! Ölüm sizi öldürür. Sen